Message vondoag es. Wie woaren bäden, ea wie aunfangen doonen. Dankscheen, Gott, fa disen Dach. Dankscheen fa John, daut hee wellich es, hia soo dien Wuat mettodeelen. Ekj bäd, daut du am wurscht wiedajäwen, du am wurscht oppfellen met dän Heiljen Jeist un daut wie aule, waut hia sitten, horchen doonen, daut wie kjennen ons met opne Hoaten horchen un lieren, waut doa fa ons es vondoag. Dit bäd wie en dienen Nomen. Amen. Amen. Thank you. Well, goodemorjes aula. Et es goot, junt hia to seenen. Un ieeschtens well ekj ons sea bedanken von mie un miene Famielje. Wie wieren sea jesäajent dise Tiet derch Pastor Appreciation. Ekj weet, wie wieren nich sea rom, wiels wie wieren tus met ons kjlienet Baby. Un jinjen some schwoare Tiet derch, oba wie hauden väl, väl Gifts jekjräajen von junt aula, derch daut Pastor Appreciation, un wie haben daut aul väl jeräakjent, soo välmol Dankscheen von gaunzen Hoaten. Wie feelen ons daut nich wieet, oba wie sent dankboa doafäa. Soo jo, vondoag dis Message, dän Titel haud ekj Pries dän Harn. Un Willy, dee neem miene Wieed ut mien Mul rut, waut ekj nich kunn finjen, es waut hee säd, daut, waut sajcht hee, daut eena bloos mott priesen, ooda waut, Eric Liddell's story, waut sajcht hee doa? Okay, but hee, like, daut kjeem bloos, nich? Kind of the idea daut daut kjemt bloos von eenem rut, Gott priesen. Daut es nich something waut wie doonen, bloos because somebody sajcht ons, wie sellen daut doonen. But daut, doa sent noch mol, un väle von junt woaren daut veleicht aul erfoaren haben, doa kjemt noch mol eene Tiet, wua wie kjennen daut bloos nich halpen aun priesen. Wie doonen daut nich bloos wäajen ons woat jesajcht, wie sellen, ooda wie weeten, wie sellen, oba daut kjemt bloos because something es soo wieetvoll fa ons, ooda daut jeit soo scheen. Un soo daut es kind of daut Thema hia aun vondoag, waut wie wellen met äwagonen. Wie woaren dän Psalm 150 met äwakjikjen. Un dan woa wie noch een poa Leeda, waut wie noch mol sinjen doonen. At least een von de Leeda, waut wie noch mol sinjen. Un ekj woa uk noch met äwagonen. Soo, toom kjlien bät Aunfank moaken. Ekj weet nich, woo junt daut aula jeit, oba fa mie daut Ella, waut ekj nu sie, un miene Frind, wie sent waut, bät ons äwareen daut Ella sent, foaken wan wie nu toopkomen, wie doonen emma noch een bät Spos moaken met, woo oolt wie sent. Un wie proowen een bät Baul to spälen un dan kjenn wie nich gaunz soo fein aus wie ieescht emma kunnen. Un dan, oh, haft to doonen met mien Ella, weet, wie sent oolt. Daut jeit scheen, doamet sposen un wie nämen daut enorm leicht, daut kaun ekj sajen, nämen daut, kaun ekj sajen, iernst. Oba dan, wan wie no Hus foaren un dan fangen wie ons doch to froagen: Ekj woa iernst aul Ella, daut, waut nu? Dan woat daut doch noch een bät iernster, nich? Oba daut, wie haben eensmol Spos met, daut jeit scheen. Un dan eensmol wunda ekj, waut dee von dee, waut hia aul noch ella sent aus wie, waut dee jleewen, wan wie räden von oolt sennen, nich? Dan saj ekj veleicht: Hey, jie weeten noch nuscht. Oba daut es eene goode Sied. Soo aus ekj doa aul ella worden deed, ekj kaun sajen, daut es eene sea goode Sied, eene feine Sied, waut doa metkomen deit met ella worden. Un daut es weisa worden, daut es een Dinkj. Daut aundre Dinkj es, wie fangen aun Dinja aundasch aun to kjikjen aus wie ieescht deeden. De Dinja, waut wie ieescht veleicht nuscht wieet nämen deeden. Un na daut docht ekj väl äwa, nu opp eemol hastich, dan fangen dee aun väl wieet to räakjnen. Un de kjliene Dinja, dee fangen aun sea väl wieetvoll to woaren fa ons. Un ieescht, wan wie jinja wieren, wie dochten doa nich äwa. Un trigj wieren wie en Baul spälen deeden, un met Sport spälen deeden. Ieescht, wie rannen un hupsten dan aules, waut wie wullen. Wie neemen daut aula fa, opp Enjlisch wudd wie sajen, for granted. Wie wieren uk dankboa fa. Wie dochten doa nich mea äwa. Un nu, wan opp eemol hastich wada aun kjrieech, wan ekj proow something to doonen, dan opp eemol hastich, oh, ekj sie eemol dankboa, daut ekj soo kaun, aus ekj kaun noch, soo wiet, nich? Un daut es bloos een Biespel, oba en väle Dinja es daut, jo, daut soo, daut es een Dinkj, waut mie scheen jeit, ella worden. Un ekj frei mie met daut, because je dolla ekj en mien Gloowen wausen doo, un aus ekj ella worden doo, un aus ekj Gott mea kjanen lieren doo, un mea erfoaren hab met Gott toop, dan opp eemol miene Uagen, dee seenen Dinja, waut ekj ieescht ea never seenen doo. Un Dinja fangen aun schmocka to luten, bäta to luten, un daut es een goodet Dinkj. Un dan, un dit, een Dinkj waut ekj hia noch waut kjlien bät biedoonen es, bloos ella woaren auleen waut dit nich doonen. Doa sent some Menschen, dee sent väl ella, un dee haben daut veleicht noch nich soo fein jelieet aus some waut doa jinja sent. Soo, bloos ella woaren waut dit nich mea brinjen, oba daut haft to doonen met woo ons Hoat un woo ons Gloowen un woo wie daut aunnämen un met Gott toop gonen aus wie ella woaren. Un daut wie kjennen fein ella woaren un weisa woaren derch daut. Un een Dinkj, un well ekj vondoag well een bät von räden en dise Bootschoft, waut mie aunfangt mea un mea wieetvoll to woaren, aus ekj ella woaren doo. Un ekj, daut es een bät soo aus Willie uk aul säd, von dis Eric Liddell, waut doa rannen deed en de Olympics. Es, ekj kunn daut opp eemol bloos nich halpen, eenjemol, toom dankboa sennen fa Gott sien, opp Enjlisch saj wie mercy, opp Dietsch, opp Plautdietsch, soo aus ekj kunn finjen, daut es Jnod. Dankboa sennen fa Gott siene Jnod, waut hee ons jäwen deit. Un hee jeft ons daut jieda Dach. Un daut es soon Dinkj, daut es mie latste Tiet väl aum Hoat jewast. Ekj denkj doaräwa un ekj sie mea dankboa fa daut, aus ekj mol jewast sie. Un ekj hop, ekj kaun noch wieda en daut uk wausen. Un een Dinkj, wäm von daut, wuarom daut es, wuarom ekj jleew daut, daut metkomen deit, nu daut ekj met ella woaren doo un Dinja met aundasch seenen doo, es daut es een aundret Veständnis haben, waut Sind es. Wan ekj met jinja wia, noch jinja wia, es Sind wia, doa wia eene List von Dinja, waut du hast, waut du nich saust doonen. Nich stälen, nich läajen, nich supen, nich schmieken. Un eene lange List, right? Aul dise Dinja, daut Sind. Wie sellen dee nich doonen, wan wie dee nich doonen, dan sent wie fein. Wan wie dee doonen, dan sent wie schlajcht. Un daut es aules soo, de Bibel lieet ons, wie sellen aul dee Dinja nich doonen, daut sent Gott siene Jesazen. Soo, ekj, met een Veständnis haben, daut, wan wie Gott sien Jesaz bräakjen, daut wie sindjen, oba daut es väl mea aus daut. Wäajen, un ekj well een kjlien bät proowen daut bät to erkjlären, es, wan wie bloos aun daut denkjen doonen, ekj doo aul dise Dinja nich, dan fält mie Gott really Jnod, nich? Gott haft mie Jnod jejäft, wiels ekj jerat wort, wiels ekj no am kjeem, wiels ekj mie bekjieren deed, un jeef Gott mie siene Jnod, un jeef mie een nieet Läwen, ekj wort wadajebuaren. Un ekj doo dise Dinja nich mea, de oole Dinja, waut doa wieren, waut ekj deed, wiels ekj nich Jesus haud en de Sind läwen. Un dan opp eemol haud ekj, dan fält mie Gott mea Jnod, really, nich? Because ekj doo dise domme Dinja, de sindje Dinja nich mea. Oba aus ekj ella wort, dan kunn ekj opp eemol seenen, daut dolla un dolla seenen, ekj doo noch sea sindjen. Un väl foaken aus ekj wudd jlikjen. Un daut haft to doonen met dolla nu daut vestonen. Un dit es de Oole Testament Wuat fa de Sind, ea, de Veständnis von Sind, ea de Jeboten wieren nenjebrocht. Oba de tiedichste Veständnis fa Sind en de Oole Testament, daut es sea simpel. Un daut es, soo steit, daut von wie, woo saj ekj daut opp Dietsch? Opp Enjlisch saj ekj daut failing. Wan wie nich volkomen sent. Un soo met dee Jedanken, un daut jeit soo wiet, wan wie nich volkomen sent met Gott leewen, waut sent de twee jratste Jeboten? Gott leewen un Menschen leewen, nich? Soo, wan wie nich volkomen sent met Gott leewen un volkomen sent met Menschen leewen, soo aus wie sellen, dan denkj ekj, sie ekj nich volkomen jieda Dach. Ekj leew miene Famielje nich soo aus ekj saul. Ekj leew Gott nich soo aus ekj saul. Soo dan fält mie Gott siene Jnod. Un dan, wan ekj Gott siene Jnod kjrie, dan sie ekj dankboa. Nich met daut Veständnis, daut ekj kaun nu bloos gonen daut doonen, waut ekj well. Un dan, oh, aum Enj Dach, dan woa ekj Gott om Jnod froagen, Vejäwnis froagen, waut hee mie daut jäwen, oba nä. Wan eena enwoaren deit, eena haft somebody wee jedonen, ooda eena haft Gott nich soo goot jewast, aus eena haud sullt sennen, ooda een Mensch nich soo goot jewast, un wan eena doa enwoaren deit, dan, Lord, have mercy, nich? Gott, hab Jnod aun mie. Forgive me. Un Gott, daut, grace, un opp Enjlisch hab wie grace un mercy. De tweede dan kaun opp äwakomen, veleicht sennen, daut sent de twee Sieden von salvation, von de coin of salvation. Oba Plautdietsch kaun ekj, von ekj de Plautdietsche Bibel, ekj deed nich sea studieren, oba ekj deed een kjlien bät hia nenn kjikjen, doa kaun ekj bloos Fa de, wua de enjelsche Bibel daut Wuat grace haft un mercy, de Plautdietsche, dee daut Jnod brucken fa de beid. Huachdietsch, doa funk ekj Barmherzigkeit fa mercy. So, some von junt woaren daut veleicht een bät met de Huachdietsche bekaunt sennen, daut veleicht een bät bäta vestonen kjennen. Oba grace es von Gott ons given, daut mea something waut wie nich vedeent haben. Un wan wie Jnod kjrieen, daut something, wan wie waut vedeent haben, un Gott ons oba daut nich jäwen deit, daut es wan wie eene Strof wudden vedeent haben. Un wie woaren noch een kjlien bät dolla nenkjikjen von daut. Oba daut, waut ekj vondoag mol bän kjikjen, es, ekj kaun seenen, woo sea ekj aufhenjich sie aun Gott siene Jnod, jieda Dach, un toom daut Läwen läwen. Un ekj sie dankboa doafäa daut. Un ekj sie mea un mea dankboa fa daut, daut something waut ekj hab väl nich woajenomen un ekj well mea en daut lieren. Un dit kjemt, dise Bootschoft, daut kjemt häa von de Leet waut wie opp Enjelsch foaken sinjen, un ekj jleew, väle von junt hia woaren daut kjanen, His mercy is more. Un siene Jnod es mea. Un daut es een Leet, daut es bie mie sea dicht bie nu. Wan emma daut Leet spälen deit, wan daut aunkjemt, ekj kaun nich halpen, oba dankboa sennen fa Gott siene Jnod. Un daut es something waut doa bloos passieren deit en mie. Un ekj hop, daut es something waut wie aula kjennen bät enwausen. So, wan wie hia mol een kjlien bät nenkomen, some Bibelvarsch, un dan woa wie no daut Leet äwagonen, de Psalm 150, wan jie enne Bibel sent. Ekj well dän äwaläsen. Un dan woa wie dan haft to doonen met Gott priesen. It says, "Praise the Lord. Praise God in his sanctuary. Praise him, his mighty heavens. Praise him for his mighty deeds. Praise him according to his excellent greatness. Praise him with triumph sound. Praise him with lute and harp. Praise him with the tambourine and praise and dance. Praise him with strings and pipe. Praise him with sounding cymbals. Praise him with loud clashing cymbals. Let everything that has breath praise the Lord, praise the Lord." Nu, wan wie de Psalms dan derchläsen, un wie een kjlien bät oppaussen, doa woa jie daut väl seenen, daut praise the Lord, pries dän Harn, daut kjemt äwa un äwa un äwa un äwa. Un een Dinkj waut de Psalm es, doa sent mea aus bloos een Psalm es waut daut jeschräwen haft, daut Buak Psalms, oba dee hauden een Vestentnis, un dee kjanden Gott en de Wajch, daut Gott haud väl Jnod. Un dee wudden väl no Jnod froagen. Opp Enjelsch sajcht et cry out, no Gott siene Jnod. Wan dee daut seenen deeden, daut see hauden jesindicht, ooda see wieren en Sind, ooda even wan see en Trubbel wieren, see wudden Gott froagen, aunroopen, daut dee wudd Jnod haben aun an. Un dan, waut wie emma seenen, waut doa emma hia raunkomen deit, es praise the Lord, pries dän Harn. Wan de Jnod jekomen es, dan es doa een response, un dan soo eene Auntwuat to daut, un daut es pries dän Harn. Un daut es something waut de Psalmist hia en 150, dee sajcht soo wiet, daut sajcht, aules waut de Odem haft, saul Gott priesen. Fa wäa hee es, fa wua hee es, un fa waut hee deit. Un doa haft hee eene List von Dinja waut see brucken, om Gott priesen. Daut haft to doonen met Musikj un daut haft to doonen met een, soo aus hee säd daut, met Daunzen, Musikj spälen, sinjen. Un daut deit uk, especially vondoag dän Dach, jleew ekj, kjemt et mea un mea doaropp aun, daut ons daut fälen deit, es waut Willy Groot von räden deed, es daut wie Tiet auleen haben. Wie haben soo väl aungonen, de Welt es soo drock un soo väl Dinja, wie haben soo väl Jelud, daut wan wie noch mol wajchstoppen doonen, daut wie dan kjennen seenen, waut Gott really fa ons jedonen haft un deit, jieda Dach. Un doaderch wie am kjennen priesen. Un wan eena een kjlien bät no kjikjen deit, waut Jnod meent, un dit es nich een sea Vestentnis, sea volla Auntwuat, oba daut es een kjlien bät, bloos om ons een bät een Bilt jäwen, waut Jnod meent, von wie Jnod kjrieen von somewhere. Un daut enjelsche Dictionary, doa sajcht, Jnod es compassion, I guess, Barmherzigkeit, forgiveness, wan wie dan somebody vejäwen, somewhere waut to ons something jedonen haft, or something haft oajch jedonen, to ons jedonen haft, un daut wie de Krauft haben un de Rajcht haben, om dän strofen. So, Wan, ekj well een Biespel jäwen. Wan ekj gaunz junga Diakon wia, Nathan wia kjlien en de car seat benn, dan muak wie dän Trip no Oklahoma, Prague, Oklahoma, toom doa prädjen, om see no Mars. Wie hauden een kjlienet Car. And for some reason, jleew ekj, wia wie een bät lot un ekj juach een bät no sea. Un ekj wia aul ea mol jefoaren, wie hauden aul ea jefoaren, but de Turnpike, dee es ladich aun Sindach Mars, doa sent kjeene Foatieja. Un soo, wie wieren bosich un wie fuaren un opp eemol haustich kjemt een Eewa, psch, waut de Koa opp. Ekj wist daut. Ekj wia oajch. Un ekj wist, daut dee wudd omdreien un ekj wist, daut dee wudd komen. Daut aundre Dinkj wia, wie wieren to dee Tiet en eene Situation, wua ekj nich license haud toom foaren. Soo, dis Maun, dee haud sea fein jeschlopen dee Nacht un dee wia reed toom dän Dach siene Oabeit doonen. Un dan wull hee weeten, wäa ekj wia, wua ekj han wull, wiels ekj wia een Diakon un ekj wudd prädjen en de Kjoakj. Un dan, daut hieed sikj nich soo scheen, daut jlikjt nich soo, daut ekj dan wudd soo bosich sennen. Oba ekj säd, de Kjoakj must en de Tiet aunfangen. Un dan wull hee weeten, wäa en de car seat benn, doa benn wia, wiels wia ons Kjint. Dan wull hee daut nich jleewen, daut daut ons Kjint wia. Un soo wia een bät lang, hab ekj doa Uttuschunk jehaut, un opp eemol haud hee doa eene lange List von dree Dinja, waut hee wudd kjennen doonen to mie dän Dach. Hee säd, hee kaun die nennämen, enstoppen, die un diene Mumkje. Kaun die enne Koa impounding, wie kjennen jun Baby nämen. Dan woa wie utfinjen, aus daut opp iernst jun Baby es. Ekj weet nich, waut dän Schuh dän Dach, oba dee wull mie bloos nich jleewen. Un opp eemol haustich, dan jinkj hee han un muak de Däa op, kjikjt doa nenn, kjikjt dan, muak de car seat, kjikjt met soo Nathan, kjeem met Tränen, daut kunn jun Kjint sennen. Daut es nich junt. Sajcht hee, vondoag woa ekj boamhoatich sennen aun die. Dit, un hee fruach mie, weetst du, daut ekj dit aula kaun doonen un ekj de Rajcht doafäa hab? Ekj säd, jo. Aules. Ekj wist soo at that point, aules. Sajcht hee, ekj well junt Jnod jäwen. Du kaust foaren, du kaust diene Oabeit doonen, du kaust no Hus foaren. Haud een gooden Dach un jinkj fuat. Dän Dach haud hee mie jelieet, waut daut meent, Jnod haben. Un daut es, waut Jnod es. Hee haud de Rajcht, hee haud de authority, de Krauft, toom mie aul daut dol henjen, waut ekj oajch fa wia, waut ekj jedonen haud. Nu, wan wie dän Wajch dan ankjikjen, Gott haft ons jemoakt, wie sent Gott siene creation, hee haft ons jemoakt, wie sent siene Kjinja. Soo Gott haft aul de Krauft, hee haft aul de Rajcht, toom ons, wan daut kjemt toom ons, wan wie waut oajch jedonen haben, toom opp de Strof jäwen, whatever, hee haft aul de Rajcht toom daut doonen. Krakjt soo aus Elren haben de Rajcht toom de Kjinja belieren un aunlieren, because daut sent äare Kjinja. Oba waut ekj doa dan, haud wie de Rajcht toom wieda foaren, ooda, woo mott maun sajen? Soo, fa dan, wiels wie dän fuaren, fa dän Wajch no de Kjoakj un no Hus, dan haud ekj sea väl Pries däm Harn en mien Hoat benn. Fa de Jnod, waut ekj jekjräajen haud. Oba ekj haud daut jekjräajen von somebody, von de Law, nich? Oba met dee Jedanken, wan wie nich vollkomen sent, wan wie kort faulen von Gott siene Jesazen nofoljen un nokomen, dan, un wie daut seenen, daut Gott haft Jnod aun ons, un emma wada un wada un wada jeft hee ons Vejäfnis. Un jeft ons Vejäfnis. Un dan doo wie daut wada un dan wada, oba hee es emma wada reed om ons vejäwen. Dan sie ekj dankboa. Dan well ekj sinjen, Pries däm Harn fa waut hee deit fa ons. Soo, ekj well nu äwagonen no daut Leet. Ekj well daut Leet, de Wieed, de Varschen hia met äwagonen. Met nu kjikjen, waut dis Schriewa to sajen haft von Gott siene Jnod. Wie kjennen väl lieren von daut. Dit es een Leet, een Mensch haft daut Leet jeschräwen. Oba aul dise Wieed, waut dee sajen deit en daut Leet, daut kjemt aula häa von waut de Bibel sajen deit. Un hee haft daut oppjeschräwen en eene Leetform, daut wie aus de Kjoakj daut kjennen sinjen, trigj no Gott. Daut es een Leet, daut es jeschräwen fa de Kjoakj toom sinjen. Daut es een Hymn. Un de Schriewa, daut es Matt Papa un Matt Boswell, sent de twee Mana, waut dit Leet jeschräwen haben. Un dee haben daut, waut an dee kjrieen toom daut Leet, opp Enjelsch wudd sajen, inspired, un waut an kjrieech toom daut Leet schriewen, un wuarom see daut schriewen, dan es daut wia wäajen eene Bootschoft, waut see jeläst hauden. Un ekj well dee Wieed hia uk äwa sajen, daut wie bloos een kjlien bät weeten, von wua dise Schriewa häakomen doonen. Foaken, wan doa feine Leeda sent, waut doa väl Woarheit bennen haben, doa es eene Jeschicht hinja, von wua daut häakomen deit. Un dise Guys, daut kjemt von dise Bootschoft häa. Un en de Bootschoft säd dis Prädja, daut wia een John Newton, dee säd, ekj woa daut opp Enjelsch läsen un soo een bät äwasaten, oba daut sajcht, es dit. Are you not amazed sometimes that you should have so much as hope, that poor and needy as you are, the Lord thinketh of you? But let not all your feel discourage you, for if our physician is almighty, our disease cannot be desperate, and if he casts none out that come to him, why should you fear? Our sins are many, but his mercies are more. Our sins are great, but his righteousness is greater. We are weak, but he is power. Most of our complaints are owing to unbelief, and the remainder of a legal spirit, and these evils are not removed in a day. Soo, daut es een kjliena Poat von dise Bootschoft, wua dis Prädja säd, daut onse Sinden sent groot. Sea groot. Oba Gott siene Jnod es jrata. Väl jrata. Un siene Jerajchtichkjeit es väl jrata. Wie sent schwak, oba Gott es sea stoakj. Wan eena met dee Jedanken soo stoakj doaräwa denkjt, daut, dan haft eena boolt een bät aundret Bilt aun, woo onse Sind un Gott es un woo Gott soo väl Jnod haft fa ons. Soo, nu äwa no daut Leet, un wan jie daut nich bekaunt sent met daut Leet, ekj well junt sea toroden, kjikjt dit opp, horcht dit, lieet dit to sinjen un sinjt dit un sinjt dit en dien Hoat. Ekj sie nich een Sinja, ekj kaun nich sinjen. Really, ekj doo noch mol een bät metsinjen, until Menschen sajen, no mie kjikjen doonen, dan sie ekj boolt stell. Oba ekj sinj en mien Hoat. Ekj sinj en mien Hoat. Un dit es een Leet, dit sinj ekj en mien Hoat sea leicht. Soo, de ieeschte Varsch sajcht, woo von eene Leew, what love could remember no wrongs we have done? Daut es eene Froag. Woo von eene Leew kaun daut nich en Denkj hoolen, aule Orrajchts, waut wie jedonen haben? What kind of love is that? Woo von eene Leew es daut, waut du kaust vejäten? Es daut leicht, waut vejäten, wan Menschen something orrajcht to ons doonen? Daut es nich soo leicht, nich? Somebody waut vejäwen, daut es schwoa. Even wan wie daut vejäft haben, wie noch emma foaken de Jedanken, waut de Mensch met jedonen haft. Oba daut sajcht, en de Bibel lieet ons, daut Gott kaun un deit de Sind gaunz vejäten. Omniscient, all-knowing, he counts not their sum. Gott es aulweetend, oba hee deit daut nich jäajen ons talen, onse Sind. Hee weet daut aula. Un hee weet uk aul de Sind, waut jie noch woaren doonen. But yet, hee deit ons daut nich jäajen ons hoolen. Daut es aula derch Jesus Christus un siene Jnod, waut hee haft fa ons. Thrown into a sea without a shore or bottom. Un en Mäa nenjekjlietat. Un daut hieet sikj bekaunt, nich? Wan daut kjemt von de Bibel. Gott haft onse Sind en een Mäa nenjekjlietat. Een Mäa, waut soo groot es, waut kjeene Bodem haft. Daut es, wua de Sind han hieet, daut es, wua Gott dee han deit. Our sins, they are many. His mercy is more. Soo daut es een confession, waut emma hia raun kjemt to lieren bie daut ieeschte Varsch. Soo daut wie de ieeschte Varsch, wan de Varsch äwa es, dan sinj wie, onse Sind sent väle. Wie haben väle Sind, oba Gott siene Jnod es mea. Siene Jnod es jrata aus onse Sind. What patience would wait as we constantly roam? Woo von eene Jeduld wudd wachten, soo aus wie en Tiet äwa bloos rom, roaming, I guess, romrannen un romsieekjen? Woo von Voda so tender is calling us home? Woo von Voda, waut soon grootet Hoat haft un soo mag es, un wachten, dee ons emma wada no Hus roopt? Woo von Voda es daut? Woo von Voda es et, dee ons welcomes the weakest, the vilest, and the poor. Waut de Menschen, waut de schwak sent, waut de schlajcht sent, waut de soo oam sent, gaunz oam sent, waut dee emma wada welkom deit, dän welcoming. Dan sinjen wie wada: Our sins are many, his mercies are more. Onse Sinden sent groot un siene Jnod es jrata. Ekj jleew, somebody saul dit Leet veleicht mol en Plautdietsch äwasaten. Un dan kjenn wie daut aula hia bennen noch mol en Plautdietsch sinjen. Woat väl, väl wieet sennen. Veleicht haft aul somebody von nich, oba wan jie opp eemol finjen, ekj wudd nieschierich sennen. Un ekj jleew, hia sent uk some Menschen bie, waut daut veleicht goot kjennen doonen. What riches of kindness he lavished on us. Woo von Rikjnis haft Gott aun ons jenomen un ons jejäft? Sien Bloot wia de payment, sien Bloot wia de Tolinj fa ons Läwen. Jo, wia siene Tolinj en sien Läwen. Jesus sien Läwen wia de Kost, waut am de kosten deed, om ons de Sind vejäwen. See, daut es waut ekj ieescht von räden deed, wan Sind es een bigger deal, daut es een jratret Dinkj, aus wie foaken doavon moaken, aus wie jleewen. Because waut daut brucken deed, om daut de Sind jinkj to vejäwen un daut Gott ons kunn rein moaken, rein wauschen, daut wie wada kunnen gaunz foadich jemoakt woaren, soo aus Gott ons haud jemoakt, un trigj met am toop to komen, daut wia, daut kost Jesus sien Läwen. Soo dan kjemt Sind nich soo leicht väa, nich? Dan näm wie, well wie daut nich soo leicht nämen, ooda jlikjjeltich sennen äwa Sind. Because daut kost, daut kost. We stood neath a debt we could never afford. So wie hauden eene Schult, waut wie never kunnen betolen. Daut es een bät aus hia en dit Launt de Dokta Bills schaufen. Wan du no een Dokta foascht, wan du nich healthcare hast, ooda even wan du noch healthcare hast, du kaust sea hastich, wan du een schlajchtet, grootet Dinkj hast, du best unjajeschnieet en Bills, waut du woascht never en dien Läwen betolen kjennen. Dan sent wie aufhenjich aun entwäda Jnod or something, waut kjemt un waut oppkloaren. Nich? Oba daut es waut onse Sind es jäajen Gott. Onse Sind, wie kjennen daut never betolen. Onse Sind sent groot un siene Jnod es jrata, sinjen wie wada. Dan komen wie no dän Chorus, dan sajcht daut: Praise the Lord. Pries dän Harn. Wie ons oppjebut hia, dit es waut Gott deit. Onse Sind sent groot, siene Jnod es jrata. Onse Sind sent groot, siene Jnod es jrata. Onse Sind sent groot, siene Jnod es jrata. Woo von Gott es dit, waut onse Sind kaun vejäten? Woo von Gott es dit, waut onse Sind kaun em Mäa nenschmieten, waut doa kjeen Bodem haft? Woo von Voda es et, waut ons emma wada no Hus roopen deit? Emma wada trigj roopen deit. Pries dän Harn, nä? His mercy is more. See, un soo es dise Bootschoft, un wan ekj dit derchdenkjen doo, un waut Gott jedonen haft, un wan priesen, dan wudd ekj noch mol jlikjen, wan wie veleicht een bät aula Pentecostal wieren en onse worship style, wua wie kjennen oppstonen un bloos pries dän Harn, nich? Amen, halleluja. Ekj wudd nich mol vestonen to prädjen, but anyways. His mercy is more. Stoakja dan daut Diestanis. Denkj mol aun, woo väl Diestanis doa en de Welt es, woo stoakj evil en de Welt es, woo diesta daut aules es, oba Gott, Jesus es stoakja aus daut. New every morning. Praise the Lord, nich? Praise the Lord. And every morning, his mercies are new. Jiedes Morjes, wan du oppsteist, Gott siene Jnod es wada gaunz nie. Jistren es hinja ons. Jistren es vejäft. Wie haben een nieen Dach. Fresch met Gott toopgonen. His mercy is new. Our sins, they are many, his mercy is more. Soo wia daut nich Sind leicht nämen, nich nu soo denkjen, oh, siene Jnod es soo groot, ekj well bloos wieda läwen un bloos scheen gonen haben. No, wan wie weeten, waut Sind es un waut daut kosten deit, dan nä. Dan leewa roop Gott, hab Jnod aun mie. Miene Sind sent groot. Un dankscheen fa diene Jnod, daut daut jrata es aus miene Sind. Un wie finjen Biespels von dit en de, gaunz derch de Bibel. Dit Leet es een sea biblischet Leet. Aules waut et doavon räden deit, waut et sajcht, daut kjemt aula jlikj von de Bibel un waut de Bibel lieren deit. Un wie finjen Jeschichten, un ekj well hia een poa, wie haben een kjlien bät Tiet, ekj well een poa, een kjlien bät äwagonen. Ekj well nich really derch de Varschen gonen, oba wie weeten aula de Jeschicht von de Voda, waut de twee Säns haud. Un de eene Sän, dee velat von Tus un jeit, un dee froagt no sien Oafgoot. Un hee jeit von Tus un hee vebrukt daut aula un hee läft en Sind. Un de Elra blift tus, nich? Oba dan lota, dan, wan de Sän no Hus kjemt, daut, un well froagen, aus hee kaun trigj no Hus komen aus een Oabeida. Un daut es emma een Bilt, un daut es een sea wichtjet Bilt fa mie, es, wua es de Voda? De Voda, dee es soo gaunz fern en Utwajch un luat un kjikjt fa dän Jung no Hus komen. Soo schwind de Jung es trigjkjemt, dee haft aul sien Jelt vekwust, dee haft aul siene Oafgoten vekwust. Un mank ons Dietsche, wie kjennen dit Bilt veleicht een kjlien bät noch vestonen, because wie weeten, wie, ea noch Oafgoot fa een schaufen deit, nich? Es wan de Elren es wajchjestorwen, dan woat daut Oafgoot utjedeelt mank de Kjinja. Un soo, wan dis jinjra Jung no sienen Voda kjemt un sajcht daut: "Hey, ekj well mien Jelt un ekj well veloten", de Voda haud goanich Jelt. De Voda must Oafgoot aufjäwen. Soo, hee must some von sien vekjeepen, waut emma hee ieejnen deed, veleicht Launt ooda waut emma. Hee must daut vekjeepen, soo daut hee kunn sienen Jung Jelt jäwen. Soo, hee jeef sienen jinjsten Jung sien Oafgoot aul. Un dan jeit hee, un dan vesindicht hee daut mank sien Läwen, een schwienschet Läwen läwen, un vebrukt daut aula. Oba es gaunz bie Enj kjemt, dan well hee trigjkomen no Hus un well hee bloos froagen, aus sien Dad woat Jnod haben om am soo väl, am fält nich Jnod. Oba hee well bloos froagen, aus hee kaun trigjkomen un Oabeida sennen. Oba de Voda, dee jeef am de Jnod, dee neem am trigj, oba dee jeef am noch mea aus daut. Daut es wua wie opp Enjlisch mercy es, dee neem am, dee vejeft am fa waut hee jedonen haft. Oba soo schwind hee jestrust es, waut deit hee? Hee nemt un hee jeef am de baste Wonninj aun. Hee jeef am de baste Wratschen un hee haft een Party. Un aul daut, daut es grace. Dee jeef am väl mea aus waut hee no froagen deed, aus waut hee sikj never vedeent haud. Oba daut es een Bilt en de Jeschicht, doa kjenn wie seenen, woo groot, daut jeft ons mol een bät een Bilt. Un Jesus sajcht dit, woo the kingdom of heaven es. Un dis Voda siene Leew wia soo väl jrata aus sien Jung siene, waut hee jedonen haud en siene Sind, wia soo väl jrata, daut aula äwa, un daut hee vejäwen un jeef am noch soo väl mea aus waut hee nu jefroacht haud. Un dan, wie haben uk de Jeschicht, wua dis eena waut daut siene, un doa woa wie ons veleicht een kjlien bät hangonen, Matäus, Matäus 18. So, Matthew chapter 18, Varsch 21. Un ekj een kjlien bät wieda no Varsch 22. Sajcht Jesus: "I tell you, not as many as seven times." So, dit es wua am jefroacht woat, woo väl wie sellen vejäwen. Un dan sajcht hee: "I tell you, not as many as seven," Jesus said to him, "but 70 times seven. For this reason, the kingdom of heaven can compare to a king who wanted to settle accounts with his slaves. When he began to settle accounts, one who owed 10,000 talents was brought to him before him. Since he had no way to pay it back, his master commanded that he and his wife and his children and everything that he had sold to be paid to debt. And this, the slave fell face down before him and said, 'Be patient with me, and I will pay you everything.' When the master of that slave had compassion, released him and forgave him the loan." So, dit es eene Jeschicht, waut Jesus vetalen deed. Dis Maun, dee kunn siene Schult nich betolen. Oba dan deed hee no Jnod froagen, nich? Hee schlemt daut no Tiet, basically, un hee sajcht, hee woat daut aula trigjtolen met Tiet. Auf hee bloos am waut Jnod haben, am loosloten, wäajen dis, de Meista hia haud de Krauft un uk de Rajcht, om aules fuattonämen von dis Maun, because dee wia dee, dee haud daut. So, dan fruach hee no compassion, hee kjrieech daut. Wie weeten de Jeschicht, woo hee wieda jeit, woo hee lota met somebody omgonen deed, waut am uk Jelt schuldich es, nich? Hee deit daut nich wieda brinjen, de Jnod, waut hee jekjräajen haft. Oba dit jeft ons een Bilt, woo dis Maun mercy kjrieen deed. Wan hee kunn daut nich trigjholen, waut hee haud, un hee fruach daut, un hee kjrieech daut. Un de Lia es hia, daut wie sellen uk Jnod jäwen, soo aus Gott ons Jnod jäwen deit. Daut nich bloos aules fa ons selfst hoolen. Un wie weeten uk de Jeschicht en Lukas, de Taxkollekta, waut doa nom Tempel kjeem toom bäden. And it says, "But the tax collector, standing far off, would not even lift his eyes to heaven, but beat his breast, saying, 'God, be merciful to me, a sinner.'" "God, be merciful to me, a sinner." Wie seenen daut derch daut Niee Tastament un uk väle Städen, wua Menschen no Jesus komen, dee froagen Jesus emma: "Have mercy on me. Hab Jnod aun mie." Daut es something, waut ons aus Menschen fälen deit. Un wie kjennen nich läwen onen daut. Un wie sellen dankboa doafäa sennen, daut wie daut haben un daut Gott ons daut jäwen deit un daut et soo groot es. De twee Mana, waut met Jesus toop wieren aum Kjriez aunjenäajelt, de eena, dee fruach Jesus, toom daut hee am wudd en Denkj hoolen, wan hee wudd en Paradise sennen. Un Jesus säd to am daut: "Truly I say to you, today you will be with me." De Maun doa uk, dee haud nuscht toom jäwen, oba hee wist daut, daut disa, waut hia besied am aum Kjriez stoawen deed, daut wia dee, waut am kunn de Jnod jäwen, waut am fälen deed. Un hee fruach no daut, hee fruach no daut. Un wan emma wie en de Bibel kjikjen dan, wan Mensch no mercy froagen deed, Gott jeft daut. De Psalmist, wan dee no Jnod froagen deed, Gott jeft an daut, Gott jeft an daut. Krakjt soo aus de Voda, dee jeft daut, wan wie doano froagen dan. Un wie kjennen daut kjrieen, hee jeft daut, un wie kjennen daut kjrieen. Un soo aus ekj ieescht aul säd, daut ekj well bloos mea un mea dankboa doafäa sennen, fa waut Gott ons jäwen deit, un daut nich too kjlien hoolen, too nuscht, un daut nich wieet nämen, waut daut es. Toom met dee aula met tooschlieten un toomoaken, es ekj well bloos wada ons Moot toospräakjen, daut Leet. Ekj hop, daut es een Leet, waut wie kjennen väl sinjen, daut jie kjennen sinjen met een Hoat, daut jie Gott priesen un doafäa. Un daut Leet jeft ons de Jeläajenheit, om onse Sind confessing, nich? Wie kjennen sajen: "Miene Sind sent groot. Oba Gott siene Jnod es jrata." Un dankscheen, Jesus, fa daut un dankscheen fa ons Sind vejäwen. Doa es noch een aundret Leet, daut es nich een Leet, waut wie leicht en de Kjoakj sinjen doonen. Oba de Grupp, waut daut sinjt, daut heet The Grey Havens. Un dee haben een Leet, daut nant Storehouse. Un daut Leet haft uk to doonen met deeselwje Jedanken. Daut es een Storehouse, daut es een grootet Storehouse, waut met een Warehouse es, eene groote Städ, wua de Jnod es. Wua wie daut kjennen kjrieen. Un dee sinjt: "I'll go to the storehouse, I'll go to the storehouse of mercy. I'll go, so I'll go to the storehouse, I'll go to the storehouse of mercy, I'll go." Soo, dee haft uk veschiedne Varschen. Ekj hab nich jenuach Tiet om daut äwa to gonen, oba wua hee sinjt daut, un dan emma wada de Chorus, waut hia raunkomt, dee sajcht: "I'll go to the storehouse of mercy." Soo, amen. Let's go to the storehouse of mercy. Gott. Gott es the storehouse of mercy. Hee haft de Jnod un hee jeft ons de Jnod un wie sellen dankboa doafäa sennen. Dankscheen. Thank you, John. Sea feina Reminder. Dit es eene Woarheit, waut schwoa to jleewen es, un daut waut een Deel Menschen daut nich jleewen doonen, es, daut Gott onse Sinden vejäwen woat un daut dän siene Jnod jrata es aus onse Sind, jieda Dach. Un waut mie faust bliewen deed, waut ekj hieren deed, es, de Jnod, waut ekj jekjräajen hab, mott ekj nu uk wiedajäwen to aundre. Soo, daut es een Dinkj, waut ekj von vejäten doo. Ekj sie sea dankboa fa Gott siene Jnod, oba nu mott ekj aun denkjen, daut de Jnod, waut mie jejäft es, mott ekj nu wiedajäwen. Sea väl mol Dankscheen doafäa. Hey, een poa Announcements es, Jebädstund es Sinnowent, Klock 7 zemorjes. Un näakjste Sindach owes woat doa Thanksgiving Supper sennen en de Gym. Soo, näakjste Sindach sie jie to Unkas enjeloden en de Gym. Okay, wie woaren bäden, ea wie von hia von gonen. Dankscheen, Gott, fa disen Dach. Dankscheen fa dien Wuat, daut wie kjennen toopkomen un mea lieren. Besondasch dankscheen fa diene Jnod. Halp ons daut nich for granted nämen, daut wie die priesen doonen un ieren doonen doafäa, waut die trafen deit. Un halp ons daut wieda to jäwen derch dise Wäakj, waut wie näakjste Sindach wada toopkomen doonen. Dit bäd wie en dienen Nomen. Amen. You're dismissed. See you next Sunday.